Hai guys, selamat datang di channel saya. Hari ini saya mau bermain Battle of Warships. Kali ini saya ingin menggunakan kapal induk Jepang bernama Junyo. Saya akan memainkannya model offline. Enjoy. Seperti yang kalian lihat, ada beberapa teman-teman dari tim biru akan melawan tim merah di sini. Kita akan meluncurkan pesawatnya lagi. Sepertinya teman kita telah menenggelamkan kapal yang sebenarnya ingin saya tangkap. Apa yang terjadi? Kita tembak lagi, meluncurkannya lagi.
Satu kapal musuh telah tenggelam karena torpedo dari saya. Kita akan menenggelamkan kapal lainnya di sini. Sebaiknya kita berhenti di sini dulu. Kita akan sembunyi. Sepertinya kita masih punya satu teman yang masih bertahan di sini. Ini akan kena.
Kita akan meluncurkannya lagi. Sepertinya kapal-kapal ini ternyata cukup pintar juga mereka. Sebaiknya kita maju saja daripada sembunyi. Kita akan lihat keadaan teman kita, apakah dia bisa bertahan. Oke, akhirnya tim saya memenangkan pertarungan ini. Kita akan kembali ke menu. Sekian video dari saya. Jangan lupa subscribe, like, dan komen. Terima kasih.